Mawali malih ring peplajahan basa Bali rahinane mangkin, sareng titiang Ida Ayu Putu Yulianti. Materi sane jagi kajelasang mangkin inggih punika parindikan nyurat papan wasta utawi nyurat papan nama aksara Bali. Durus piarsayang. Nyurat papan wasta utawi papan nama aksara Bali patut nguratiang atau patut memperhatikan peplajahan sane sampun lintang atau pelajaran yang sudah kita lewati waktu kelas 10 dan kelas 11. Inggih punika, indik soroh aksara Bali, sane kaepah utawi kabagi dados aksara Wreastra, Swalalita, Wijaksara miwah aksara Modre. Wenten warnan aksara Bali, sane kaepah utawi dibagi menjadi aksara suara, aksara wianjana miwah aksara arda suara. Taler, nenten lali taler indik pangangge aksara, inggih punika wenten pangangge suara, pangangge arda suara, miwah pangangge tengenan. Taler ring pasang aksara Bali, inggih punika uger-uger nyurat aksara Bali atau aturan-aturan dalam penulisan aksara Bali. Nah, niki petang konsep atau empat konsep sane wajib alit-alit uning nggih, sadurung nyurat, sadurung mlajah nyurat papan nama utawi papan wasta aksara Bali. Nah, inggih nglantur selanturnyane. Indik papan wasta utawi papan nama. Sane mangkin yening jagi mlajah utawi belajar penulisan papan nama utawi papan wasta puniki, pacang akeh alit-alite manggihin asiki wenten angka atau angka, sane kaping kalih wenten ringkasan, ringkesan utawi singkatan, sane kaepah dados ringkesan tradisional miwah ringkesan modern. Sane kaping tiga, akronim. Sane kaping papat, parinama utawi istilah. Ngiring sane mangkin bahas sakasiki atau kita bahas satu per satu. Ngawit saking angka. Nah, angka ring aksara Bali punika sampun wenten aturannyane utawi sampun wenten sane kabaos angka sa niki satu nggih, ring aksara Bali panyuratane sakadi puniki. Angka dua, nah, sakadi puniki, telu, pat, lima, nem, pitu, kutus, sia, 10, 11 nika 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Nah, jadi konsep angka ini harus sudah kalian kuasai atau setidaknya kalian hafalkan bagaimana bentuk aksara Balinya dari angka-angka berikut. Nggih. Setelah mengetahui atau memahami mengenai angka dalam aksara Bali, kita berlanjut ke ringkesan. Nah, apa yang dinamakan ringkesan atau singkatan? Ya. Ringkesan utawi sane ketah ring bahasa Indonesia punika wantah singkatan. Ringkesan puniki dados kapilah antuk kalih bagian, inggih punika ringkesan tradisional miwah ringkesan modern. Indik pangartos ringkesan utawi singkatan yening kawacen ring Kamus Bahasa Indonesia, singkatan itu merupakan sebuah huruf atau sekumpulan huruf sebagai bentuk pendek dari sebuah atau beberapa kata. Ringkesan punika dados kaepah antuk kalih bagian, inggih punika ringkesan tradisional lan ringkesan modern. Ringkesan tradisional utawi aksara anceng. Ringkesan tradisional puniki kawastanin aksara anceng. Aksara ancenge puniki kaambil kecapipun wantah asiki wandane sane pinih ajeng. Kruna anceng puniki ketah kaanggen nyurat wariga, usada, pipil miwah sane lianan. Uger-uger utawi tata cara penulisan utawi nyurat ringkesan tradisional puniki mangda kruna sane kasurat kaapit olih carik siki. Ya. Jadi yang namanya ringkasan tradisional ini diambil dari suku katanya yang satu suku kata di depan itu sebagai kruna ancengnya. Dan ini biasanya dipakai untuk menuliskan wariga, yaitu ilmu tentang pedewasan, begitu ya, tentang hari baik. Kemudian usada itu ilmu tentang pengobatan. Kemudian ada pipil miwah sane lianan dan lain-lainnya. Jadi aturan dari penulisan atau penyuratan ringkesan tradisional atau aksara anceng ini, ringkesan ini harus ditulis dengan diapit oleh carik siki. Nah, niki namanya carik siki. Di sini ringkesan tradisionalnya yang titik-titik, kemudian diisi carik siki lagi. Nah, ringkesan tradisional punika wenten sorohnyane. Yang pertama, reringkesan kruna ring lontar usada. Nah, sakadi ta. Nah, jadi ta niki nganggen apit carik siki niki wacenan atau bacaannya itu tamba. Kalau dalam aksara Balinya niki tamba, ki dalam huruf Latinnya tamba. Yang kedua, reringkesan kruna ring lontar wariga sakadi u. Jadi u ini adalah singkatan dari kata umanis. Nggih. Yang ketiga, reringkesan kruna sane manggih ring sajeroning kolofon sakadi tang. Singkatan dari kata tanggal. Nah, sane mangkin nglantur malih ring peplajahan indik ringkesan modern utawi kruna anceng taler. Ringkesan modern sane mangkin sampun nglimbak kaanggen ring sajeroning nyuratang papan nama sane kasurat taler antuk ceciren apit carik siki, kasurat manut ucapannyane yening wit krunannyane saking basa Indonesia. Nanging kruna-kruna sane marupa pasang pageh kasurat napi kawentenannyane. Nah, ini artinya ringkasan modern sekarang itu sudah mulai berkembang digunakan untuk menuliskan papan nama yang cara penulisannya itu dengan ciri diapit oleh carik siki atau carik satu seperti yang tadi. Nah, kemudian dituliskan berdasarkan ucapannya jika berasal dari bahasa Indonesia. Tetapi jika kata-kata yang sudah merupakan uger-uger atau aturan penyuratan aksara Bali atau pasang pageh, itu ditulis sesuai dengan keadaannya. Mari kita perhatikan contohnya nggih. Nah, niki contohnya SMP, maka ditulis SMP. Niki diapit dengan carik siki. SMA diapit taler dengan carik siki. SMK juga diapit oleh carik siki. Nglantur ring penjelasan indik akronim. Akronim inggih punika marupa gabungan kruna utawi wandan kruna, taler kabaos pahan lianan sane katulis tur kaucapang pinaka kruna sane patut. utawi yéning kawacén ring Kamus Bahasa Indonesia kabaos kependekan yang berupa gabungan huruf atau suku kata atau bagian lain dari yang ditulis dan dilafalkan sebagai kata yang wajar. Uger-uger nyurat akronim puniki sakadi pidabdab nyurat kruna upaminnyané. Nah, ini contoh dari akronim nggih. Balita, Balitbang, Depag, terus wénten Depdagri. Ini contoh dari akronim. Nah, sané mangkin nglantur ring, nah, niki contoh papan nama ring ruang publik. Niki misalnya nggih, ring kantor Gubernur Bali. Nah, niki sampun wénten penyuratan papan namanya, niki wénten aksara Balinya, wénten huruf Latinnya. Nggih, niki taler pateh Pemerintah Kabupaten Jembrana, Dinas Pendidikan Kepemudaan dan Olahraga, SD Negeri 2 Tegal Cangkring. Nah, niki yang sudah kita lihat, banyak kita lihat di ruang-ruang publik seperti perkantoran, sekolah, rumah sakit, kemudian wénten pura-pura dan lain sebagainya. Nggih, niki sampun makéh, sudah banyak sekarang kita lihat di masing-masing tempat yang ada di Bali. Nah. Jadi, dasarnya itu adalah Peraturan Gubernur Nomor 80 Tahun 2018. Ya. Jadi, dasar dari penulisan papan nama beraksara Bali itu adalah Peraturan Gubernur Nomor 80. Di sini tepatnya ini isi peraturannya nggih. Ini menimbang, mengingat, menetapkan, di mana lebih tepatnya di bab 4 tentang penggunaan aksara Bali pasal 6. Disebutkan bahwa aksara Bali wajib ditempatkan di atas huruf Latin dalam penulisan nama, satu, tempat persembahyangan umat Hindu, B, lembaga adat, kemudian prasasti, gedung, lembaga pemerintahan, lembaga swasta, jalan, sarana pariwisata, fasilitas umum. Kemudian yang kedua, aksara Bali dapat digunakan dalam penulisan tempat ibadah umat beragama lainnya. Dan yang ketiga, komposisi penulisan aksara Bali sebagaimana dimaksud pada ayat 1 dan ayat 2 harus berimbang. Oke. Nah, jadi ini dasar hukum dari penulisan papan nama yang kalian lihat biasanya di ruang-ruang publik di Bali, yaitu Peraturan Gubernur Nomor 80 Tahun 2018. Nggih. Dadosnyané, nyurat papan nama utawi papan wasta beraksara Bali punika tidak lagi dipengaruhi ranah adat bahasa Bali maupun ranah modern bahasa Indonesia. Jadi, rumusnya itu, papan nama dituliskan dengan aksara Bali berada di atas huruf Latin. Jadi, aksara Balinya tepatnya di atas, huruf Latin itu tempatnya di bawah. Nggih. Kita perhatikan contohnya niki. Ranah adat bahasa Bali miwah ranah modern bahasa Indonesia, aksara Bali tetap di atas huruf Latin. Nah, begini contohnya. Nah, niki. Misalnya SMA Saraswati. Nah, jadi aksara Balinya ada di atas, sedangkan di bawahnya itu huruf Latinnya. Nah, jadi begini penulisan papan nama beraksara Bali nggih. Nah, niki yang dikeluarkan edaran berdasarkan peraturan gubernur, di mana penulisan papan nama atau papan wasta beraksara Bali nika ring atas atau ring duur nika madaging aksara Balinyane, ring betenan madaging huruf Latinnyane, di mana berlatar belakang warna merah dan putih, kemudian warna hurufnya harus hitam. Karena ini melambangkan, merah, putih, hitam melambangkan Tridatu. Inggih, wantah asapunika sané prasida materi indik papan wasta puputang titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.